الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча кхалхар дувцаш да вай, пайхамар кхалхар. Кераста наха сатувсаш хиннад, валавалар из яхаш пайхамарах. Даьла салам хилда цунна. Валавалар из саха яхаш, сел чӀоагӀа цун нах тӀехьабовлаш, сел чӀоагӀа наха иман дуллаш, из новкъа долаш, из пайхамар валарга сатувсаш хиннад цар. Цу хана Дала аят доссадаьд: «إنك ميت وإنهم ميتون», аьнна Дала, хьо а лергволаш ва, хьо а лергва. Уж хьо валавалар яхаш бола кераста нах лергба, аьнна Дала, уж а лергба. Цхьа саг дийна вусаргвац укх лаьттан тӀа. Нагахьа санна цхьа саг дийна вусаргваларе, Дала шийна эггара дукха везаш веза вола пайхамар дийна вита хургвар. Вай пайхамарал дукха дезаш цхьа а халкъ хиннадац АллахӀа. Иззал шийна дукха везаш Дала вай пайхамар кхоллаваьв. Укх лаьттан тӀа цхьа саг вусаргвац, тӀаккха цар сатийсад аьнна пайхамар венна а венна, уж дийна бусаргболаш бац. أيها المؤمنون, хӀай шоай иман дилла нах, اعلموا أن لنا في رسول الله أسوة حسنة. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хала да йоах бусалба нахага, хала да йоах бусалба наха, пайхамар бусалба наха хоза хьокхам ба шоана. Хьокхам яхар цунна бӀарахьежа, цунна тӀехьа дӀаваха везаш вола пример а да-кх вай цох. حيا أو ميتا قولا وفعلا. Дийна вале а, венна вале а, цо аьнна дош дале а, цо хьабаь болх бале а, цо хьаде аьнна хӀама а, цо ше хьадаь хӀама а. Дийна волаш а, венна волаш а пайхамар бусалба наха хоза хьокхам ба шоана. وجميع أحواله عبرة للناظرين. Цо мел долаш дола хьал теркам лаца безаш хӀама да цу пайхамара мел долаш дола хӀама. إذ لم يكن أحد أكرم على الله من سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. АллахӀа гарга цу вай пайхамарал сий долаш а волаш кхы цхьа а укх лаьттан тӀа кхы хиннавац. Пайхамарал гарга а волаш, пайхамарал сий долаш а волаш, Далла гарга кхы цхьа а хиннавац. إذ كان خليل الله, Даьла доттагӀа хиннав из. Даьла доттагӀа хиннав яхар, Далла дукха везаш, Даьла новкъост ала йиш яц, керастал да, Даьла новкъост хиннав аьнна саго оале. А доттагӀа яхар дукха везаш лелаш вола саг яхар да. Даьла доттагӀа хиннав из. وحبيب الله, Далла дукха везаш хьабиб хиннав из. وصفي الله, Дала берригача халкъа юкъе харжа хиннав из. ورسول الله, Даьла Элча хиннав из. وأفضل خلق الله, лакха волча Дала хьа мел кхелла долаш дола халкъал юкъера эггара дезагӀа долаш дола халкъ хиннад вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Халкъ яхар Дала хьа мел кхелла бола кхоллам ба. Цу Дала хьа мел кхелла болаш болча кхоллама юкъе вай пайхамарал дезагӀа долаш дола халкъ кхы цхьа а кхелла дац Дала. فانظر هل أمهله ساعة عند انقضاء مدته. ДӀахьажал йоах, цун дунен чу Дала яьккха йола, цунна язъяь йола хӀама, цу пайхамара Дала язъяь йола хӀама чакхъяьнначул тӀехьагӀа, из цун ха кхоачашхинчул тӀехьагӀа, цхьа сахьат даьккхадий цо укх дунен чу? وهل أخره لحظة بعد حضور منيته. Из вала везаш йола ха цун хьа ма эттангехьа, бӀарг новкъара тохаш йолаш йола ха кхы яьккха яц цо. Из вала везаш йола ха хьа ма эттангехьа, бӀарг новкъара тохал ха яьккха яц цо, дунен чу дийна волаш, Дала дӀакхалхаваьв из. Укх лаьттан тӀа кхы цхьа а дийна хургвац. Вай хӀара вар Дала шийна язъяь йолаш йола ха чакх ма яьллинге лергволаш ва. ЗӀамсаг ва аьнна, воккха сагал хьалхаваьнна, пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна, масса а зӀамсаг ва, воккха саг дийна вусаш, венна дӀаваьнна аьнна. ХӀана аьлча тӀехьа, цо язъяь йола ха, ха чакх ма яьллинге чакхдаьннад цун из. Кхы Дала укх дунен чу бӀарг новкъара ӀотӀавужаш йола ха тӀехьайоаккхаргьяц цхьан саго, укх лаьтта новкъара саг вӀашагӀкхийттача тӀехьа, укх лаьтта мел йола цун операци йой, укх дунен тӀа мел йола цун хӀама дой, Дала цунна язъяь йола ха чакх ма яьллинге, цхьан сага бӀарг новкъара тохаш йола ха кхы тӀехьайоаккхаргьяц, из йоаккхаргьяларе, Даьла Элчан ха тӀехьаяьккха хургьяр, иззал Дала халкъал верза вола пайхамара ха тӀехьаяьккха яц Дала, кхы цхьан сага ха тӀехьаергйолаш яц. فالعجب كل العجب, ма тамашийна хӀама да-кх из да, ألا نعتبر بموت هذا الرسول العظيم. Иззал воккха волаш вола, иззал чӀоагӀа волаш вола пайхамар валара вай уйла ца яр. Иззал чӀоагӀа волаш вола, иззал Далла дукха везаш волаш вола, иззал Далла гарга хинна волаш вола пайхамар валара уйла хӀана ца йой, йоах Ӏаламнаха. Из пайхамар ма венна вий, вай ма дий лергдолаш. بل نحن أسرى الشهوات. Из-м Дала гарга вуга Даьла Элча ма варий, вай-м дегӀа дезаш долаш дола хӀамашта, цу дегӀа дезаш дола хӀамай лай да вай. وقرناء المعاصي والسيئات, воча хӀамай, Ӏаьсача хӀамай новкъостий да вай. Ӏаьса хӀама вай хьаду, во хӀама вай хьаду, хӀана аьлча вай Ӏаьсача хӀамай, воча хӀамай новкъостий да вай. ДегӀа дезаш долаш дола шахӀватий лай да вай. Даьла Элча дегӀа дезаш дола хӀама деш хиннавац, е Ӏаьса хӀама деш хинна вац, е во хӀама деш хинна вац. Иззал вожа, из кхелхачул тӀехьагӀа вай хьанца уйла? فما بالنا لا نتعظ بفوات سيدنا محمد سيد المرسلين. Берригача элчарчий эла хинна волаш вола пайхамар валара уйла хьанца вай? وإمام المتقين, Даьлах кхераш болаш болча берригача наьха имам хинна волаш волча пайхамар валара уйла хьанца вай? وحبيب رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волаш волча АллахӀа дукха везаш волаш вола пайхамар валара уйла хьанца вай? وأشرف خلق الله أجمعين, Дала хьа мел кхелла долаш дола дерригача халкъал сий долаш волаш вола пайхамар валара уйла хьанца вай? Из венначул тӀехьагӀа хӀана гӀац вайна? Вай лергдолаш долга, вай кӀезига тӀадоагӀа долга, вай Далла лергдолга, из венна хинначул тӀехьагӀа хӀана гӀац вайна? لعلنا نظن أننا في هذه الدنيا مخلدون, йоах Ӏаламнаха. Вайна мотт, йоах, вай укх дунен чу даиман дахаргда. Вай даиман дахаргда мотт вайна. أو نتوهم أننا مع سوء أفعالنا عند الله المكرمون. Е мотт вайна, вай хьабеш болаш бола воча белхашца, вай еш йолаш йола во Ӏамалашца, вай Далла гарга Далла дукха дезаш, сий долаш дола къонахий да мотт вайна. هيهات، هيهات, ма гаьна да-кх вайна моттар. بل نتيقن أننا جميعا على النار واردون. Вайна массанена ховлда, вай хӀара саг жожагӀате чу мугӀаргва. وعن سوء أعمالنا لمحاسبون. Вай хьаяь мел йолаш йола во Ӏамалашта, нагахьа санна вай дег чура дехке даьнна, тоба даь, Даьле хьоастадаь, кхы цу Ӏаьса хӀаман тӀа ца долхаш, нагахьа санна вай Даьле дӀа ца дерзе, вай хьаяь йола мел йолаш йола во Ӏамала хьисап деш, вай жожагӀате чу мугӀаргва хӀара саг. فلينظر كل عبد منا إلى نفسه. Вайх хӀара лай ший дегӀа бӀарахьожаволва. ХӀара саг ший дегӀа бӀарахьожаволва. أنه إلى الظالمين أقرب. Зулам деш болча наха ший гаргагӀа ва, أم إلى المتقين, е Даьлах кхераш болча наха ший гаргагӀа ва. ХӀара сага ший дега чу Ӏочухьажача ховргда, ший Ӏамалга хьежжа, ше цхьа висачул тӀехьагӀа Даьлах кхерар мишта да, ший бийсанна цхьа висачул тӀехьагӀа Даьла хьахор мишта да, Ӏибадат дар мишта да, ламаз лорадар мишта да, Ӏочухьажача тӀехьагӀа хӀара сага ховргда ше зулам деш болча наха гаргагӀа ва, е Даьлах кхераш болаш болча Даьла лаьшта гаргагӀа ва. Из ховргдолга шеко яц. ТӀаккха пайхамар валар Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, Даьла салам хилда пайхамара, цун фусаме веннав из. Ӏайшат долча тӀехьара бийсаш йолча хана ваьхай цо, цун фусаме веннав из, из валара куц Ӏайшата хьадаьд, из мишта веннав деррига цун бала хӀама. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: أغمي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في حجري. Пайхамар са кара уллар, йоах, пайхамар корта. Са кара уллаш пайхамар волаш, хьаькъал чура вуллар из, йоах. Лазар деш дегӀо, лазар долаш пайхамар хьаькъал чура вуллар, йоах. فجعلت أمسح وجهه الشريف. Цу пайхамара сий долаш йолча юхьа кулг хьекхар аз, йоах. وأدعو له بالشفاء. Везан Даьла, дарба де укхунна яхаш, дуӀа дора аз, йоах. Пайхамара бата кулг хьекхаш, Везан Даьла, дарба де укх пайхамара яхаш, дуӀа дора аз, йоах. فقال, пайхамара аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: لا, ма ала, аьлар, йоах, дарба ма деха сона, аьнна, пайхамара. بل أسأل الله الرفيق الأعلى. Аз лакха волча Даьлагара сайна еха лакхагӀа йолаш йола тоаба. Ялсмале тӀа хургболаш бола нах, малейкаш, лакхе дӀаваха безам ба са, аьлар, йоах, пайхамара, из да аз дехар, аьлар, йоах, Даьлагара. مع جبريل وميكائيل وإسرافيل, Жабраил малейкаца, Микаил малейкаца, Исрафил малейкаца, царца хила безам ба са, аьлар, йоах, пайхамара, дӀаваха безам ба са, аьнна. Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: لما خرجت نفسه لم أجد ريحا قط أطيب منها. Цу пайхамара са хьалдаьннача хана, цу комнате этта хинна йола хьаж, цул хозагӀа йолаш йола хьаж, со Дала хьакхеллача хана кхы кхийтта яц сона, аьнна, цо иззал чӀоагӀа хоза хьаж эттай пайхамар веннача хана, цу фусаме чу, цун са хьалдалара, цун сенах йоагӀаш йола хьаж. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت, Умму Салмата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: وضعت يدي على صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات. Пайхамар веннача дийнахьа пайхамара накха тӀа кулг Ӏотиллар аз, йоах Умму Салматас. فمرت بي جمع, дукха хӀама чакхдаьр са кулга, йоах, цул тӀехьагӀа. آكل, хӀама ювр аз, وأتوضأ, ламаз ийдор аз, فما يذهب ريح المسك من يدي. Пайхамар веннача хана цун накха тӀа кулг Ӏотилладар аз. Цу кулга йоагӀаш йола хьаж, дукха хӀама чакхдаьр, хӀама йиаяр аз, дукха кулгаш дилладар аз. Иззал аз хӀама даьчул тӀехьагӀа, цу пайхамара йоагӀаш хинна йола хоза хьаж са кулга тӀара дӀаяланзар, йоах цо кхы. Умму Салматас. ДӀаяланзар са кулга хьаж, йоах, пайхамара йоагӀаш хинна йолаш. وسأل أبو بكر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла раьза хилва цунна Абу Бакра, Абу Бакра хаьттад Элчанга, пайхамар тӀехьара цӀагӀа сецача хана: «يا نبي الله، من يلي غسلك؟» — аьннад цо. «ХӀай Даьла Элча, хьан лувш дергда хьа дакъа?» — аьнна. Пайхамар тӀехьа валлалехь, из цӀагӀа чу висача хана, «Хьа дакъа хьан лувш дергда?» — аьннад Абу Бакра. قال, Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «رجال من أهل بيتي», са цӀен ахӀло, са цӀен тайпан, са цӀен болаш бола къонахий бий, цар лувш ву со, аьннад пайхамаро. قال: «وفيم نكفنك؟» Сенна мерчи долаш да оаха хьона, аьннад Абу Бакра. Мерчи. قال: «بثيابي هذه», укх сай тӀадувхаш дола барзкъаца дӀаволлаш со, аьннад пайхамаро. «فكيف الصلاة عليك؟» Ламаз мишта дергда оаха хьона тӀехьа, аьннад Абу Бакра пайхамарга. Дакъа ламаз мишта дергда оаха, аьннад. قال أبو بكر: «وبكينا وبكى». Из ма аьллинге хьа, оаха дакъа ламаз мишта дергда хьона ма аьллинге, тхо а дийлхар йоах Абу Бакра, пайхамар а дийлхар йоах цул тӀехьа. ثم قال: «مهلا». Сабар де, аьлар йоах пайхамаро, сиха ма ле. «غفر الله لكم», Дала гешт долда шоана. «وجزاكم الله عن نبيكم خيرا». Дала шун пайхамарах дика бекхам болба шоана, аьлар йоах пайхамаро. Шун пайхамарагара дика бекхам болба шоана. «إذا غسلتموني», аьлар йоах пайхамаро, оаш со лувчаваьчул тӀехьа, «وكفنتموني», оаш сона мерчи деллачул тӀехьа, «فدعوني على سريري في بيتي», сай цӀагӀа, сай са даьр мингира виталаш со, аьлар йоах пайхамара кӀезига. «ثم اخرجوا عني ساعة», цхьан боарам чухь, цхьан хана боарам чухь арадовлаш, аьлар йоах пайхамаро, со цхьаь виталаш, аьлар йоах, са дакъа цхьаь дитий, со волча фусамера дӀаарадовлаш. «فإن أول من يصلي علي الله عز وجل». Эггара хьалха сона къахетам бергбар лакха вола Даьла ва. Эггара хьалха сона къахетам бергбар лакха вола Даьла ва. «ثم يأذن للملائكة», тӀаккха Дала пурам лургда малейкашта, хьачугӀо яь пайхамар волча, «في الصلاة علي», сона ламаз де аьнна. «فأول من يدخل علي جبريل», эггара хьалха, аьннад пайхамаро, тӀаккха сона хьатӀавоагӀар Жабраил малейк да, «ثم ميكائيل», тӀаккха Микаил да, «ثم إسرافيل», тӀаккха Исрафил малейк да, «ثم ملك الموت», тӀаккха Мулкул-мовт да, «مع جنود كثيرة», дуккхача малейкий эскарца цхьана. «ثم أنتم فادخلوا علي أفواجا أفواجا». Цул тӀехьа хьачудоагӀаргда шо, аьннад пайхамаро асхьабашка, тоабашца цхьана кӀезига-кӀезига, кӀезига-кӀезига хьачуухаргда шо. Деррига цхьа дара хьачудоагӀаш, кӀезига-кӀезига хьачудоагӀаргда шо, аьннад пайхамаро, ший дакъа бӀаргадоагӀа аьнна. «فلا تؤذوني بتزكية». Сона зе ма делаш, аьннад пайхамаро, со могавеш, со хеставеш, иштта вар хьо, иштта вар хьо яхаш, со вувца, сона зе ма делаш, аьннад пайхамаро. «ولا صيحة ولا رنة», цӀогӀарч ма хьекхалаш са дакъа юхе, мухӀарш ма бетталаш, делха-делхаш, цӀогӀарч хьекхаш, сона зе ма делаш, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قال أبو بكر, Абу Бакра аьннад, Даьла раьза хилва цунна: «فمن يدخلك القبر», каш хьан Ӏочувулларгва хьо, аьннад пайхамарга. قال, пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: «زمر من أهل بيتي», са цӀен болаш болча къонахаша Ӏочувулларгва со, «مع ملائكة», малейкашца цхьана, «لا ترونهم», уж малейкаш шоана бӀаргагургдац, «وهم يرونكم», цу малейкашта шо бӀаргагургда. Малейкаш шоана бӀарга ца гуш, шо малейкашта бӀаргагуш, малейкаши са тайпан, са цӀен къонахаши Ӏочувулларгва со, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ДӀахо Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, хьадийцад: «كان رأس النبي صلى الله عليه وسلم في حجري», йоах Ӏайшата. Пайхамара корта са кара уллар, йоах Ӏайшата. Пайхамара корта са кара уллар. «فدخل عليه داخل وكلمه». Цхьа саг хьачувера цига, йоах, пайхамаро цунца къамаьл дийцар, йоах. Цхьа хьачувера цига, йоах цо, пайхамаро цунца къамаьл дийцар, укхунна бӀаргавайна вац из. «فقلت: ما هذا بحس جبريل», аьлар аз, йоах Ӏайшата. Пайхамаро къамаьл дир, ше аьлар, йоах Ӏайшата: из-м дацар Жабраил малейк. Жабраил малейк дацар из, хӀана аьлча Жабраил малейк пайхамарга мел доагӀача хана, цун хьалах, пайхамара хьалах Ӏайшата ховш хиннад Жабраил малейк цига денарг. ТӀаккха цу хьалехь, цун кхыча тайпара хьал хиннадаьр пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏайшата хайнад цига денар Жабраил малейк доацарг. Цига аьннад Ӏайшата пайхамарга: Жабраил малейк-м дацар из-м, аьнна. فقال عليه الصلاة والسلام: أجل, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бакълув хьо, аьннад. يا عائشة, хӀай Ӏайшат, هذا ملك الموت جاءني فقال. Мулкул-мовт да из, аьннад пайхамаро, са ийдеш дола, со волча дена, цо фу йоах хой хьона? إن الله عز وجل أرسلني, лакха волча Дала дайтад со хьо волча, йоах сога аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, мулкал-мовто. وأمرني أن لا أدخل عليك إلا بإذن. Ӏа сона хьачуда аьнна пурам ца лой, Дала хьачу ма дӀа ма вой аьннад сога хьо волча. Нагахьа санна хьона цу пайхамаро пурам ца лой, дӀа ма вола аьннад сога Дала, аьннад мулкал-мовто. فإن لم تأذن لي أرجع. Нагахьа санна хьайна цу пайхамаро пурам ца лой, аьннад сога Дала, юхаделахь аьннад цу пайхамара, вута-вутий. وإن أذنت لي دخلت. Хьайна пурам лой, сайна пурам лой, хьачудала мегаргда аьннад сога. Хьога пурам деха дийнача, аьннад цо. وأمرني أن لا أقبض حتى تأمرني، فماذا أمرك؟ Хьа пурам доацаш хьа са ма эца аьннад сога Дала. Фу йоах Ӏа, аьннад. Фу йоах Ӏа, аьнна, сога хетташ да из. Пурам дий сона хьа са эца, аьнна, со волча хаттаденад мулкал-мовто, аьннад пайхамаро Ӏайшатага, رضي الله عنها, Даьла салам хилда пайхамара. فقلت, аз аьлар, аьннад пайхамаро мулкал-мовтага: اكفف عني حتى يأتيني جبريل عليه السلام. Вуц со, аьннад пайхамаро, кӀеззига Жабраил малайк хьадаллалца. Сабар де, аьннад мулкал-мовтага, Жабраил малайк со волча хьадаллалца. وهذه ساعة جبريل. ХӀанз яха, аьннад пайхамаро, Жабраил малайкаца аз къамаьл де дезаш йола ха я ер. Са сел дада дезаш йола ха яц ер, Жабраил малайкаца са къамаьл де дезаш йола ха я ер, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Жабраил малайк хьадаллалца вуц со, аьннад. ТӀаккха Ӏайшата йоах: وجاء جبريل في ساعته فسلم فعرفت حسه. Цу сахьте Жабраил малайк хьадера йоах, пайхамаро салам делар йоах, хайра сона Жабраил малайк йолга из. Цу пайхамаро салам ма деллинге хьай. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхамаро аьлар йоах: يا جبريل، إن ملك الموت استأذن علي. ХӀай Жабраил малайк, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, мулкал-мовт дендар со волча, согара пурам дехар лохаш, аз са эца мегаргдий хьа, аьнна, сога хатта аьнна дендар из. فأخبره الخبر, ший цунца дӀадаь къамаьл, деррига къамаьл дӀадийцад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший Жабраил малайкаца мел даь дола къамаьл дӀадийцад пайхамаро, мулкал-мовтаца ший мел даь къамаьл дӀадийцад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Жабраил малайкага. فقال جبريل, Жабраил малайко аьннад: يا محمد, хӀай Мухьаммад, إن ربك إليك مشتاق. Хьа Даьла хьога шовкъ йолаш ва хьона, хьо саха шийгара дӀавига гӀерташ ва хьона, шовкъ йолаш. لا والله ما استأذن ملك الموت قبلك على أحد قط. Аз Даьлах дув буъ хьога, аьннад Жабраил малайко, укх лаьттан букъа тӀа цхьан сагагара хьо воацачунгара пурам дийха дац хьона мулкал-мовто, са эца мегаргдий аз хьа, аьнна. Хьо воацачунгара кхы цхьаннега пурам дийха дац хьона цо. قال, тӀаккха элчано аьннад: ولا تبرح إذن حتى يجيء. Хьо дӀа ма вола, аьннад Жабраил малайкага, мулкал-мовт хьадаллалца. Цо са са эцалца, цунна юхе хилалахь. فقال الملك, тӀаккха мулкал-мовто аьннад: ما تأمرني يا محمد؟ Фу йоах Ӏа, хӀай Даьла элча, хӀай Мухьаммад, са эца аз хьа, е эцац аз хьа? Пурам ла Ӏа сона, е пурам лац Ӏа сона, аьннад цо. قال, элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: ألحقني بربي, дӀакхеве со сай Даьлага. ДӀакхеве со сай Даьлага, са хьаэца яхар да из. فقال, мулкал-мовто аьннад: بلى من يومك هذا، أما إن ربك إليك مشتاق. Хьа Даьла тахан хьога чӀоагӀа шовкъ йолаш ва-кх. Хьо шийгара сага сахах дӀавига гӀерташ ва-кх, аьннад мулкал-мовто. ТӀаккха Ӏайшата йоах: فقمت إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара юххе Ӏоеттар со, йоах. وأمسكت بصدره, цун накха хьалаьца бар аз, йоах. وجعل يغمى عليه, хьаькъал чура вуллар из, йоах, сознани дӀайолалу цун яхар да из. وجبهته ترشح رشحا ما رأيت من الإنسان قط. Цхьаккха цу Дала кхеллача цхьан адамагахь сона бӀаргадайна доацача тайпара хьацар хьатӀаэттар, йоах, пайхамара, хьацар хьатӀаэттар цун. فجعلت أسلت ذلك العرق, из хьацар цун тӀера дӀадоахар аз, йоах Ӏайшата, пайхамара тӀера. وما وجدت رائحة شيء أطيب منه, цул хозагӀа долаш дола хьацар, цул хьацар хьаж дола хозагӀа йолаш хьаж йоагӀаш хӀама укх лаьттан тӀа кхы цхьа хьаж кхийтта яцар сона, йоах, иззал чӀоагӀа хоза яр цун хьаж, йоах, пайхамара хьацар хьайоагӀаш йола хьаж. فمات عليه الصلاة والسلام, йоах Ӏайшата, пайхамар валар, йоах, пайхамара са хьалдаьлар, йоах, وهو على صدري, са накъан тӀа уллаш, са дегӀа тӀа уллаш пайхамар, иштта са даьлар цун, йоах. فكان عليه الصلاة والسلام إذا أغمي عليه, цун хьаькъал чурадаьларий, сознани дӀаяьларий, قال, оалар цо, йоах: بل الرفيق الأعلى, الرفيق الأعلى. Везан Даьла, дӀакхеве со сиха цу лакха тоабанга. Лакха йола тоабанга дӀакхеве со, Везан Даьла. Сиха дӀавуг со, оалар цо, йоах. فإذا أطاق الكلام, ше хӀама кхийттинге, ший къамаьл хьаде могача хана, الصلاة، الصلاة, ламаз делаш, ламаз делаш, оалар цо, йоах. Хьайста хилча могача хана. كان يوصي بها حتى مات وهو يقول: الصلاة، الصلاة. Ше валлалца, цун са хьалдаллалца васкет деш вар из, йоах, ламаз лораделаш, ламаз лораделаш, аьлча Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. وشاع الخبر بين الناس, наха юкъе хабар даьржад тӀаккха. Пайхамар венна ва аьнна къамаьл даьржад наха юкъе. فكذب بعضهم, цхьаболчар къамаьл харцдаьд, бакъ дац из яхад цар, венна вац Пайхамар. وأخرس بعضهم, цхьабараш меттаза бисаб, мотт кӀал ца боалаш, Пайхамар венна ва ма аьллинге хьай. وأقعد بعضهم, цхьабараш Ӏогора бахаб, ура латта ца могаш, лаьтта Ӏохайшаб. فكان عمر فيمن كذب بموته. Хаттаб воӀ Ӏумар из харцдечарех хиннав, венна вац из Пайхамар яхаш, тур даьккха, из Пайхамар венна ва яхаш, корта боаккхаргба аз яхаш, из бакъ дац из веннарг яхаш, цӀогӀа детташ хиннав Хаттаб воӀ Ӏумар. والله لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد مات إلا علوته بسيفي هذا. Аз Даьла дув буъ шуга, яхад Ӏумара, из Пайхамар венна ва аьнна бага хьаарадаьккха вола сага из тур тӀа корта боаккхаргба аз, укх тураца аз лакхаваргва цунна яхаш, цӀогӀа хьийхад Ӏумара, венна вац из, оапаш бувц оаш яхаш. وكان علي رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ӏаьла, فيمن أقعد, Ӏогора ваха хиннав ура латта ца могаш, гож мел денна, ура латта ца могаш, лаьтта Ӏохайна хиннав Ӏаьла, кхы мог ца могаш. وكان عثمان رضي الله عنه فيمن أخرس, Ӏусман меттаза виса хиннав, мотт кӀал ца боалаш, Пайхамара асхьабаш ба хьона уж. Ӏабдуллахь ибн Зайд, Пайхамара асхьаб ва из, из ваьллав ший беш хиннай цунна хурмайх хьалъиза. Хурмаш хьожа ваьллав из, вад кӀаьнко хьавена аьннад: «يا أبي», аьннад, «хӀай са да, укх кӀаьнко, Пайхамар венна дӀаваьнна ва», аьнна, «Пайхамар венна ва», аьнна. Висав Ӏалоац цо. ДуӀа даьд цо: «Везан Даьла, — аьннад цо, — хӀанзчул тӀехьа укх са шин бӀарга из Пайхамар кхы бӀаргагургвеций? ХӀай Везан Даьла, укх са шин бӀарга кхы хӀама бӀарга ма дайталахь. Из Пайхамар бӀаргагургвоацаш дола бӀаргий са дезац хьона, са Везан Даьла», — аьнна. Цу метташка цун бӀаргаш дайнад. Кхы цунна хӀама бӀаргадайнадац укх дунен чу цо йоаккхача хана. ولم يكن أحد من المسلمين في مثل حال أبي بكر رضي الله عنه. Абу Бакр морг денал долаш чакхваьнна, вух ца вухаш цаӀ хинна вац. Берригаш асхьабаш бийха хиннаб, хӀана аьлча тӀехьа царна шоай дезалал дукха, шоай лаьттан, укх лаьттан тӀа мел долаш дола хӀамал царна дукха везаш вола Пайхамар венна дӀа ма ваьллинге хьай, бийха ца бийхаш балац уж. ХӀана аьлча Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара къамаьл да, Пайхамара аьннад: «Аз Даьла дув буъ шоана, — аьннад Пайхамара, — ший дезалал дукха, ший даь-наьнал дукха, ший рузкъал дукха, ший дегӀал дукха са дукха везаш воацаш вола саг иман дилла вац», — аьннад Пайхамара. ТӀаккха Ӏумара аьннад цхьан дийнахьа: «يا رسول الله, укх лаьтта мел дола хӀамал дукха хьо веза сона, сай дегӀал дукха хьо веза магац сона», — аьнна. ТӀаккха сай дегӀал дукха хьо веза магац сона ма аьллинге хьай, кхоачаш дац хьа иман, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цхьа хӀама яьнга юхавена Ӏумара: «Сай дегӀал дукха веза хьо сона ма аьллинге, хӀанз кхоачаш да хьа иман», — аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа бийха ца бийхаш бехк хиннабац цар. Шоай дезалал дукха, шоай даь-наьнал дукха, шоай дегӀал дукха цар дукха везаш, шоай бӀаргий нурал дукха царна дукха везаш Пайхамар ва царна кхалхар, цар бийха ца бийхача, белха ца белхача бехк хиннабац цар. Цу Абу Бакра мара цу метташка вух ца вухаш саг виса хиннавац, رضي الله عنه. فلما بلغه الخبر وكان رضي الله عنه في بني حارث, из къамаьл Абу Бакра дӀахозача хана, Абу Бакр Бани Хьарис яхаш тайпа да, цун уццей ба уж, царца хиннав Абу Бакр цу хана. جاء, Абу Бакр хьавенав, Пайхамар волча мешке вад. ودخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم, из Пайхамар уллача мешке, дакъа уллача мешке цӀагӀа дӀачувахав из. فنظر إليه, Пайхамара бӀарахьежав из. ثم أكب إليه, Ӏогора гӀайнав из Пайхамара юххе. فقبله, хьажкъи Пайхамара барт баьккхаб цо Ӏогора ваха. ثم قال, тӀаккха аьннад Абу Бакра: «بأبي أنت وأمي يا رسول الله». Сай даьлеи, сай наьналеи дукха ма веза хьона со, хӀай Даьла Элча, хьо дукха ма веза сона. فقد والله توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ВаллахӀи, аьннад цо, Даьла Элча венна ва шоана, дӀакхалхав шоана из. ثم خرج أبو بكر رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Абу Бакр араваьннав, إلى الناس, нах болаш хьаараваьннав из, из веннар ха а хайна, веннав аьнна. فقال, тӀаккха аьннад Абу Бакра: أيها الناس, хӀай шоай нах, аьннад пайхамара, Абу Бакра, нахага: من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا قد مات. Мухьаммада Ӏибадат деш вола саг вий, Мухьаммад Даьла ва яхаш, Мухьаммада Ӏибадат деш вола саг вий, Мухьаммад веннав шоана, аьннад цо. Мухьаммад вац шоана кхы. ومن كان يعبد الله تعالى فإن الله حي لا يموت. АллахӀ Даьла ва яхаш, АллахӀа Ӏибадат деш вола саг вий, АллахӀ венна вац шоана, АллахӀ мег вац шоана, АллахӀ даиман дийна ва шоана, аьннад цо. ثم قرأ قوله تعالى, тӀаккха Къуръан аят дийшад цо, е Къуръан аят дийшад цо: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل, йоах Дала Къуръан тӀа. Мухьаммад, йоах, элча, пайхамар ва шоана из, йоах, пайхамар мара вац шоана из, из морг кхы болаш бола пайхамараш байнаб шоана цул хьалха. Из морги пайхамараш бий, байнаб шоана. أفإن مات أو قتل, нагахьа санна из пайхамар лей, е из пайхамар вуй, انقلبتم على أعقابكم, юхадерзаргда шо шоай кӀоажонашта. Бусалба ди тӀатетта, ислам тӀатетта, юхадовргда шо, йоах Дала. ومن ينقلب على عقبيه, ший кӀоажонашта юхавийрза волаш вола саг, فلن يضر الله شيئا, Далла цо де зе дац хьона цхьаккха хӀамангахь. وسيجزي الله الشاكرين, Дала хам бечарна дика бекхам бергба хьона. Цу хана аят доссадаьхад Дала. Пайхамар веннав аьнна, е пайхамар дийна вийнав аьнна, шо бусалба дина юхадовргда. Пайхамар-м хьалха дӀабаха, пайхамараш морг, пайхамар ва, из-м лег волаш ва. Шо дина юхакхетаргда аьнна, Дала цу хана доссадаь аят хиннад, из аят дийшад Абу Бакра. Пайхамар веннав аьннад цо, пайхамар веннав аьнна, АллахӀ венна вац, АллахӀ лег вац, АллахӀ даиман дийна ва, вай АллахӀа Ӏибадат деш да аьннад цо. فكأن الناس لم يسمعوا هذه الآية إلا يومئذ. Из аят цу дийнахьа мара хеза доацаш санна хиннаб нах. Из аят дий цар Ӏодешаш, латташ дола аят, цу дийнахьа мара из аят хеза доацаш санна хиннаб уж. فلما فرغ أبو بكر رضي الله عنه من خطبته, из ший хьехам баь ма ваьллинге Абу Бакра: يا عمر, аьннад цо, хӀай Ӏумар, аьннад цо Ӏумарга, أنت الذي بلغني أنك تقول ما مات نبي الله. Хьо вий, аьннад цо Ӏумарга, пайхамар венна вац яхаш гӀараш вар. Цо кхаьча къамаьл, аьннад цо, пайхамар венна вац яхаш тӀом хьекхаш вар аьнна хьо, хьо вий из къамаьл деш вар, аьннад. أما إن نبي الله قال يوم كذا وكذا, дагадоагӀаций хьона, аьннад цо, иштта фуннагӀа даьча дийнахьа, фуннагӀа даьча дийнахьа пайхамаро аьннадий, аьннад цо. قال تعالى في كتابه, Дала йоах аьнна: إنك ميت وإنهم ميتون. Уж лергба, хьо а лергва. Хьо а лергва, уж лергба аьнна децарий Дала? Мишта вала йиш йолаш вац из пайхамар? ХӀана вала йиш йолаш вац из пайхамар? Из пайхамар веннав яха къамаьл хӀана бакъда из Ӏа, аьннад цо цунга. ТӀаккха, дий хьона, فقال عمر, тӀаккха аьннад Ӏумара, رضي الله عنه: والله لكأني لم أسمع بها في كتاب الله, цхьаккха ца из Къуръан аят хеза доацаш санна ма ва со, аьнна. ВаллахӀи, са из хезад аьнна хетац сона из аят, аьннад цо. قبل الآن, хӀанзалца. لما نزل بنا, тхоца десса хӀама хинна долаш, из пайхамар валар, сел чӀоагӀа царна хала долаш, из пайхамар валар царна лоа ца могаш, цудухьа из аят, валлахӀи, хеза доацаш санна ва со, аьннад цо. وأشهد أن الكتاب كما أنزل, аз Даьлаца тешал ду, Къуръан аят ший дессача тайпара долга а, وأن الله حي لا يموت, АллахӀ дийна ва, АллахӀ лег волаш вац. إنا لله وإنا إليه راجعون. Вай дерригаш Даьла да, вай дерригаш Даьлага дерзаргдолаш да аьнна, иштта Абу Бакра даьча къамаьла асхьабаш хьаметтабаьхкаб, вай пайхамар валар иштта хиннад, из вай пайхамар валар, из вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дийна хилар а, Дала Къуръан тӀа хӀама алалар: ولكم في رسول الله أسوة حسنة, шоана пайхамарагара хоза хьокхам ба шоана, хьабархьежалаш са пайхамара иман дилла бола нах, хьагӀолаш цунна тӀехьа, цо яхар хьаделаш яхаш, Дала деш дола амар, венна волаш, дийна волаш, вайна тӀехьа латташ да. АллахӀ тӀа йолаш Дала ше, из пайхамар веза ма веза, Дала везар долда вайна, Дала цун умматах долда вай.